Hello, hello. Tahanet YouTube channel panin ah vekpi in hong muak kik ing ei guai. Kimuh loh sawt in ah zong hong phawk peuhmah ing ei. I really miss you, you know, guy. So I don't even know how to start. Yeah. It's been a while. Tua hin lungdam ing guai. Tua hih YouTube channel a hoih loh hun sung teng pen, hih channel pen YouTube lamten tawmcik khat khana hong pia in ah, a sawt lo in bel nuamtak a kizang thei ta ding. Tua bel hong gen ngam ing. A sawt lo in nuamtak hong kizang kik thei in cin, tua kizat kik theih loh hun sung teng bel Zosun Ni YouTube channel panin ah ni khat in khat vei phial ta mate news genna nei hi hang. A thei nai lo i om khak zenzen leh Zosun Ni ci-in ah YouTube ah na zong leu cin, tua mun panin ah kei thugenna teng, tua hih Tahanet pan i gen theih loh kal teng mate, tua sungah hong kigen ding hi. In tuni takin ah leitung thupiang pawlkhat hih channel panin ah gen dingin ah hong ngaihsun ing in ah, tua Zosun Ni channel pan a ngai loten tampi leitung thupiang nusia kha ding i hih manin ah, tuni lian a thupiang ahih loh hangin ah pawlkhat a theihhuai pawlkhat behlap to in ah gen dingin ah hong ngaihsun ing. In hih channel hong kizat theih vat loh bel April kha ni 2 ni pan hi in ah, April kha pan kei zong April kha bup khawl suak. Tua ciang April kha hong bei petmah ding ciang a, tua Donald Trump Sen gam hong zin nang khawng le Iran vai hong vai buai teh bangbang le channel a thak khat bek a bin a zang pak ni ei cia, tua Zosun Ni bawl hi in. May kha khawng mah pan kei zong thu a gen kik. Tun May kha hong bei ding hi leuleu in ah, tua a thei kha loten zong mate, April kha May kha kha nih siset news piang pen nusia kha ding i hih manin ah, pawlkhat May kha panin ah lak toh kik dingin ah hong ngaihsun ing. Putin in ah May kha kipat lamin ah bang hong gen hiam cih leh, Russia Ukraine gal pen a veng siang nang zekai nawn lo ding hi ci-in ah Putin in tua kammal hong gen hi. May kha ni 8 ni le ni 9 ni pen Russia teng galpi nihna zawhna pawi a bawlna hi in ah, tua hun sung teng kikap vet lo ding ci-a Ukraine te tawh thukimna pian bawl uh hi. Nisim a bel amau a kido ngekngek in, ahi zong a tua ni 8 ni 9 hong man lian takteh Russia ten Ukraine gam pen sun nangawn a maw, drone 1000 bang tawh na na kap in ah, Ukraine gam sungah galkap ahi lo, a inn a om hithiat a si pen mi 20 val in hong si lawh hi. Zelensky in ah tua Putin te hong kapna pen thuk kik limlim ding, phula ding ci-a gen in ah, a sawt lo in Ukraine ten Russia gam Moscow khuapi dong drone na na lawn in ah, Russia le Ukraine gamgi panin ah tai 300 dong bang nuamtak a drone te leng thei in ah Moscow dong mahmah tu hi. Putin in tua Russia le Ukraine te hong buai takteh Russia te khuapi thupi deuh teng maw, amau i gal kidalna pilnate tawh limtaka dal hi in ah, ahi zong Ukraine te drone a veka kapkhia zo lo. Tampi bel kapkhia napi in a leng suak om in ah Moscow dong kha in ah mi zong pawlkhat na na si leuleu hi. Tua ciang Russia te hong heh leuleu in ah, tu laitak lian dinmun in gen lehang Russia ten Ukraine pen Oreshnik missile a ci uh, tua nuclear warheads a kithuah thei, nuclear thautang a pua thei missile te tawh tu laitak Ukraine kap hi. Gal kum 4 val sinsen a kido khit ah Russia ten tua Oreshnik missile a zat pen tua tawh a tamvei pen le li veina hi ding hi ci-in kingaihsun hi. Tua hi leh nidang in zong zang ngei. Tua hi teh tua zah a pia lauhuai lo ci-in i ngaihsutna sung om ding hi. Ahi zong tu kum a a zat zaw pen bang hanga hong lauhuai hiam cih leh, Russia ten nung deuh mahmah in ah leitung bup a utna mun peuhpeuh a kap thei ding a missile ICBM te uh zong sinna hong nei. Tua ciang zan ni in ah Russia te i gamdang tawh kisai thuvaihawmpipa in ah Ukraine gam Kharkiv khuapi maw, amau i Ukraine te khuapi panin ah US te in ah no i embassy khempeuh a vekin ciahsak unla, Ukraine gam sung limlim panin ah US gam mite ciahkhiasak un. Tui langkhasia US embassy te a si ahi zong, US gam mi a si a om leh Russia te mawhna hi nawn lo hi ci-in ah Russia te FM pa in ah Mercury Review tungah gen hi ci-in kigen hi. Tua ahih manin ah hih Russia le Ukraine gal pen tua 2026 kum lang sungah the most intensify maw, a siavuai pen dinmun dongah hong tungto mai ding hi. Bang hang tua thu tua za thakhat a hong piang ding, hong piang hiam ci a, a background a kigen ciangin ah, nung in ah Donald Trump May kha 14, 15 kim in ah Sen gam hong pai hi. Sen kumpipa Xi Jinping in ah Putin tawh kisai kam khat lian Donald Trump tungah gen hi ci-in kigen a, Sen lam media ten gen lo, US lam ten gen lo in ah media te i khahkhiat sim hoh ci ding hiam a kigen thu hi. Bang hiam cih leh Xi Jinping in ah Donald Trump kiangah Putin in Ukraine a do pen kisik mahmah khin ta ding hi cih kammal zang hi ci-in kigen hi. Tua hin Russia pen a mimal a tan 400 maw, million 400 val deuh, million 420 kim om in ah, tua sungah amau pen a tam, a tam ci leng bel Sen India te sang tawm zaw, US te sang bel tam zaw phial ci ni ei maw. Tam bel tam mah, ahi hanga tua zahpi a Russia zong mi tam, a tam lo pawl hi lo. In gal kidona galkap million 1 val sia khin ta. Ukraine ten bang na gen hiam cih leh Ukraine leitang Russia ten 50 kilometer square, kilometer 50 pat le Russia ten ong lak naknak le Russia galkap a tawm pen 1000 in a nuntakna tawh lei ding hi. Tua dan a na ngak hithiat hi. Gal lel gal zo i gente Russia ten zo hi cih leh leitang lakna lam a Russia ten zo. Ukraine ten zo hi cih leh Ukraine te a si sanga Russia te a si tam zaw den. Tua hin Russia zongin kum sawt tua pen nang zo lo ding. Zong sum mahmah tua i cianga Putin kisik khin tante cih Xi Jinping kammal hangin ah Russia in ah hun tom pen sungin Ukraine kinuai zan ding hi cih tawh hong kitom hi ding hi ci-a kingaihsun hi. Ukraine ten lah Russia pen na na lau tuan lo. Drone pen tu laitak gal sunga zat drone pen Ukraine te a siam pen dinmun a om hi in ah, i theihsa mah bang nung deuh in US te tawh Ukraine ten zong kipawlkhawm ding na na ngaihsun uh ci ni maw. Trump i kumpi hong kah toh kipat lian khawng a bel Ukraine te a awlmawh vet lo hi. Ahi zong US ten Iran hong do lian takte US te drone namte le Iran te drone nam pen van le lei ang kikhai. US te a hoih zaw mah, ahi hang Iran te a pen tawm man zaw tham. US te drone pen teng 14 kim man. Drone khat ciang thautang kapkhiate. Iran te drone khat cianga dollar 30,000, 40,000 man. 30,000 kim a man khat pen teng 14 man tawh kikapkhia dinmun hong tun takte sum bei pen kikhai lua i cianga bangbang le Ukraine te pilna US ten a nget hi in ah, tun Ukraine te drone bawlna tawh, tua pilna tawh US ten bawlkhop dinga thu kimu hi. Hi in i gen nopna Russia te bangzah ta kihatsak a Ukraine nuai zan ding ci-a, ahi hanga Ukraine te na na lau tuan lo. Russia te drone pen ahi thei zah na na kapkhia in. Sen ten lah Putin pen kisik ta in te ci ong om takte tu laitak pen a lauhuai pen dinmun om in ah, Orenic missile te Russia ten zanga US te embassy te Ukraine panin a paikhia un, tua dinmun dongah ong tung hi ci in ah Russia Ukraine vai a gen ding hi hang. In Russia in pen kam a kiho simsim a, a tungsiah pana zo nuam in, za a za a lak siang lo, Donbas ai zong, Luhansk ai zong, tuate pen a vek a la nuam. Ukraine ten lah constitution sungah ko i gam pen mi khat peuhpeuh piak ding hi thei ngei lo hi. Min ong lak le tua ka piak uh hi lo a, min zawh thawh thuang lah ko thukim in pia le ung pen ko mi a pia hi mawk ko teh pia lo ding cih tawh nitum gamte huhna tawh Russia nan cih taka nan hi in ah, tua 2026 kum lang, tua May kha bei June kha khawng panin ah Russia Ukraine vai pen, Putin in tua sang a that zaw nawk theih nang a neih lai le ci ni. Leilam pana galkap lam bel ahih leh tua sang hat zaw thei nawn ken cin, missile le nuclear khawng ong zat ding lauhuai dinmun ah a om kha tam maw ci in ah Russia Ukraine vai a masa in ah gen ding hi hang. Tua ciangin ah Donald Trump Sen gam ong zinna, i Zosun ni YouTube pan ahi zongin ah, mi tuamtuam i a genna zong za khin ni in ah, Donald Trump Sen gam ong zinna ah amau i kihona a khentat lian ding thu pen Taiwan vai hi ci a zong i gensa hi in, Taiwan pen Sen ten US te peuhmah in Taiwan a galvan zuak a, Taiwan tawh kisai na panpih uh leh Taiwan te suahtak nang na panpih uh leh US te le Sente pen i kitalsik kul ding hi. Gal zong piang thei hi. Taiwan pen Sente a ding in ah a thupi penpen dinmun mate, Taiwan vai na sawkkhia lo le kinuai ding hi hang cih pen Xi Jinping in Donald Trump mai lian ma a gen hi in ah, no pen gam a khangtote hi mah ahi zong no pen kiamsuk lam manawh, Sente pen khantoh lam a kimanawh hi in ah, Troy CDC a kici mate. Nidang hun lai a Sparta te hi a that hun lai khawng a hin hih US gam a professor pa Graham Allison i phuah kammal hi tua pen. Tangthu sung om lo amah hong khan takteh Troy CDC traps hong ci ziau in ah a kitel ding a mate, a that khat om, tua pen tua zahpi a that zo nawn lo. Tua laitak a gam a khangto khat in ah tua a that pen kheng nuam. Tua ciang amau gel pen kitaih thei hi. Leitung tangthu sunga gal a piang khempeuh tua dan hanga piang hi cin. Tua lian pen Donald Trump mai-ah Xi Jinping in gen in ah, ahi zong Donald Trump in dawng lo hi. In gensa mah bang Trump pen Sen tawh kilemna bawl dinga ong pai hi in ah, a ciahkhiat ciangin zong Taiwan a galvan zuak nawn loh ding, US ten billion 15 man Taiwan a galvan zuak dinga a gelsa siset uh zuak nawn lo dingin ah US te ong thugim hi. Tua ciang kiho hamtang ding hi ci a kingaihsun Iran vai hi in ah, Senten Iran te tung peuhmah ah galvan na na pia nawn kei un, sumbawlna lam ah na na khaktan un, Iran te nuclear neih ding pen kiphal lo hi ci a Trump in a gen hi in ah, Trump i a genna ah Iran te nuclear neih loh ding pen Sente zong ong thukim hi ci-in Trump in gen a, Iran te tungah galvan zuak nawn loh ding Sente ong thukim hi mah ci-in Donald Trump in gen hi. In no zu Senten Iran huh tentan, na huh tentan nawn kei uh leh ko zong Taiwan ong huh tentan kei nung ci a kilemna zong na na bawl zong hi mai thei. Ahi zong tua dan kammal in bel zang vava kei un cin maw, amau a kiho teh. In Donald Trump in ah Taiwan pen ong nusia hi photphot hi. In tua zo sun nia zong tuni takin gen hang in ah, tua 2025 kima ong piang ding thugiat, leitung tangthu a siamte le gamvai politician a siam mahmahte i muhkholhna a sawt lo a ong piang lian ding thugiat tua gen hi. Tua sungah Senten Taiwan pen la kik ding hi, tua dingin a thautang lot kul lo hi ci a a gen hi. US ten Taiwan ong nusia ih teh tua zong ong man mai ding hi. Tua hi in tun Iran vai cian lai in ah Saturday ni nitak in ah US President Donald Trump in Iran te tawh kam kihona pen a man petmah hi ta hi. Kilemna tangko khiat lian ding bek kisam hi, tua zah dong a Donald Trump in gen hi. In amau i kiho le a kinget diakdiak uh leh tutan vei lungkimna a ngah a zawh loh pen bang hiam cih leh Hormuz tui lampi vai, tua ciang Iran te nuclear vai, tua ciangin ah Hezbollah le Hamas te vai, tua ciangin ah Iran te i a kisia khempeuh US ten loh ding cih vai khawng a tuamtuam hi in, a diakdiak in ah US President Donald Trump in ah Iran ten amau i nuclear bawlna ngah a vanzat uh uranium khempeuh US gam ah ong puak ding, US ten tua teng susia ding, beisak ding. Tua ahih kei leh zong hih Arab gamte maw, Pakistan ahi zong hih Saudi te, Qatar te tungah Iran ten nuclear bawlna ngah a zat uh uranium pen ap dingin tua susia lian ding. Tua ahih leh kilemna bawl theih hi cih pen a masa hi. Iran ten tua pen zadah ngiat in ah uranium pen gam khat peuhpeuh i neih theih thu hi. Ko uranium ka bawl uh hangin ah galvan a ding hi lo hi. Mipi phattuam nang energy purpose a safe use ding a kibawl hi, tua tawh na na nial in ah Iran ten bel a nial bek hin nuclear bel bawl hamtang ding hi. Tua bel a thu a i ci nialna hin Trump in tua deih ngiat lo. Ahi zong a la US te le Israel te kipawl a mun 20,000 kim bang a kap zan hanga uranium pen a omna mun koi mun cih thei lo. Tu ciang dinmun a kap zan zo lo. Tua lian a diakdiak buaina. A nihna ah Iran ten tua Hormuz tui lampi pen control suak nuam. Tua ciang US ten tua pen phal lo. Tu laitak US ten Iran te i tembaw khawlna khempeuh a khaktan laitak hi in ah, Sentei tembaw zong lut thei nawn lo tua dan a kigen phot hi. Iran a vensak zawh nangin a US ten Sente pen pressure hong pia ding hi ci a cil lam pek mah pan a zong i gensa hi in, Sente pressure pia, Iran te meitui na lei lai uh leh hong tua ci hong tua ci ding, Iran te galvan na piak lai uh leh hong tua ci hong tua ci ding, hong khaktan ding, company tua teng tawh dollar zang khawm nawn lo ding, tua dan a paisak hang a, Senten nong khaktan nop uh leh hong khaktan un, ko pen dollar zang lo in a yuan tawh kilei thei hi. Tua dan a a nial lianteh Donald Trump Sen gam a hong zin hi ci leng a kikhial lo hi in ah, tun Senten US te i thudam a hopihna mah a za nuam zaw i tam kigen thei lo. Iran tawh kilem nang pen a nai mahmah dinmun a om hi ci a Saturday ni nitak a gen hi. Tu laitak Pakistan te i miliante ci ni maw, Sen gam ah a om laitak, tua ciang Pakistan galkap mangte khat le Qatar lam pan a thuvaihawmpipa khat Iran a om laitak hi in, kilemna a mansiang theih nang a bawl hi. Tua zah kilem nang om ding hi ci a Saturday ni nitak kilamen, Nipi ni nitak kilamen, zantak ciangin ah US ten Iran te i southern parts kici in ah khanglam, Iran te khanglam gam pawlkhat US ten kap hi. U.S. forces carry out strikes in southern Iran in self-defense. U.S. Central Command says U.S. strikes targeted missile launch sites in Iranian boats seeking to lay mines, U.S. Central Command says. U.S. April kha ni 7 ni 8 khit ah thau kilawn nawn lo ding kilemna om hi ci a gen. Zantak ciangin a ong kap kik. Kilemna tangko ding nai mahmah hi cih dinmun teh US ten kap kik. In Iran te i tembawte, Iran te i missile bawlna phual, missile lotna phual le Iran te i tua tuipi sunga mai a khak dinga a hanciam nopna teng uh kikap zan hi ci-in ah Sen tamten gen hi. Nuclear dust will either be immediately turned over to the United States to be brought home and destroyed, or preferably in conjunction and coordination with the Islamic Republic of Iran, destroyed in place or at another acceptable location with the Atomic Energy Commission or its equivalent being witness to this event. Thank you for your attention to this matter, President DJT. So In US te i palai sep dan le thudama kiho dan i cih pen a lamdangpi hi. 2025 kum zong tua bang lian mah kiho vai lem dektak lian ei cih ciang kap lian. 2026 kum zong Qatar te bangin kilem thei ta ding hi, vai siang ding hi cih lian teh February 28 ciang Israel te tawh kipawl leng cing teng kap zan. Gam makai teng suamlum, mipil teng suamlum. Tun Saturday ni, Sunday ni kilem thei petmah ding hi ci-a mate, palaite bangin US te tawh, Sen te tawh, Qatar te tawh, Turkey te tawh semkhawm. Zantak cianga kap. Tua in koi dan ciang ong tangtun ding uh hiam bel kigen thei lo hi. Tua ciangin ah US te i President khat hihna tawh Congress pana thukimna la lo piang galdo pen emergency a mate a yipo a do hi-in ah, tua pen ni 60 ciang bek kido thei US te thukhun sungah. February kha 28 pana April kha bei lian ciang pen ni 60 hi-in ah, US President Trump i ama i thuneihna tawh gal kizom thei nawn lo. Tua ahih ciangah Congress pana vote kikhia in ah hih Donald Trump khaktan ding hi ci-a thu a kisun takteh Donald Trump in tua gal pen ni 60 a cin ma veng khin hi. April kha bei ma, April kha ni 7 ni 8 peka a veng hi-in ah, hih gal khawl ding le khawl loh ding vai vote kisun thei om lo hi ci-a na na nawl khin. Ahi zong tun tha hong ging kik ci leng bang a ci tam. Tua hi-in Donald Trump i gal do pen thuman nawn lo hi ci-a US te i Congress a vote kikhia in ah Trump in zo zel hi. Iran pen do ding mah hi, Iran ten nuclear zong missile nei leh US hong susia ding hi cih tawh mate zo zel in ah, ahi zong Trump in lelh hong kipat pen tua Sen gam khual hong zin a man ciangin ah vote kikhia in ah 47 50 tawh Donald Trump in lelh hi. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah US a khat vei vote hong kikhia leuleu ding a, tua a zawh leh Congress a lotdawten a zawh leh Donald Trump i Iran gal a dona pen US kumpite ci ni maw, Trump ahi lo, kumpi thuvaihawmte thumuhna ah a man lo gamtatna hi in ah tua tawh hong khawl thei ding uh hi. Ahi zong tua dan a thakhat a khawlsak vel lian zawh nang bel Congress panin ah seh thum suah seh nih tawh a zawh kul hi cin kigen ahih manin, den a i gen 47 50 cih pen seh thum suah seh nih hi lo in ah vote tang thum peuh ahih manin ah, seh thum suah seh nih tawh bel zo kei in cin Trump mah in Iran pen hong nuai lai kha ding hi. Tua kilemna nasia taka hong bawl maw, Sen gam hong khualzin khit ciangin ah Trump in ah Israel hopih UAE, Qatar, ahi zong hih ama i gam kim a US te i galpawl omna thunei zaw deuh teng a hopih hi in ah tua munah a lungsim a kituak lo penpen Israel te hi. Donald Trump is not in a good bargaining position at the moment. He and his ally Benjamin Netanyahu have not achieved their war aims against Iran. Israel Benjamin Netanyahu tawh nai khat val kiho in ah media pawlkhat in a uang gen hiam bal thei lo, kitawng hi ci-in a gen zong om hi. Benjamin ne tua kiho khit ciangin ah Israel gam a ta inn sang pipi, building gol pipite tungah Donald Trump in na nasep zo vet in, Iran na do pen zo vet in ci-a mate poster lai kisuang zong pawlkhat hong om hi. Tua in Trump in ah amah ciahkhia nuam, Iran te tawh kilemna bawl ding ut, Israel te pen ut lo. Tua pen theihsa ci ni maw, Benjamin Netanyahu zong a gen lian ahi ve. Iran gam sunga om uranium a tawm pen 60 kg, kg 60 pen pai-a lakkhiat ding hi. Tua lo in a tua galdona pen goal shoot maw, a zo kici thei lo hi ci-a Benjamin Netanyahu in gen ahi ve. Griffin saying, putting this out, saying CENTCOM spokesperson Captain Tim Hawkins to Fox says U.S. forces conducted self-defense strikes in southern Iran today to protect our troops from threats posed by Iranian forces. Targets included missile launch sites and Iranian boats attempting to emplace mines. U.S. Central Command continues to defend our forces while using restraint during the ongoing ceasefire. So now Iran te ballistic lotnate zong, missile lotnate zong 60% kim bang kisusia zo hi ci-a i gen hang, za za hi lo. A nuclear zong, uranium limlim zong kilakhia nai lo ahih manin ah hih gal pen khawl thei om lo hi ci-a Benjamin Netanyahu in a gen hi in ah Trump in la khawl nuam, kilemna manlang a bawl nuam in US le Israel pen a kihona uah kitawng phial hi ci-in a gen zong om hi. A tua hang mah, tua nuclear maw, uranium hang mah Donald Trump in kilemna bawlpih zo lo hi in. Gentehna zong i gen hi in ah, bawlung i suih takteh ei pen siam mahmah ding. I langte bangin bawlung ngah kha lo phial ding, ei teng kipia mengmeng, hua lam pan hih lamah, hih lam pan hua lamah, a langkhat pan a langkhat dong bang hawl phei, mi teng khem phei. Siam zaw tham. Bawlung zong ngah zaw tham. A hiang goal i shoot kei leh a zo kingah ngei lo. US te le Israel te kipawl a Iran pen kapzan. Iran te huih lak khempeuh ko khut sung hi zong ci ci ni. Zong zo zaw mah, Iran te tampi si. Inn le building a kapzan uh 30,000 kim bang pha ding ci ni maw. Mi a si pen 3,000 pan a tungsiah. Iran te in galphual khempeuh, galtembaw khempeuh, vanleng khempeuh kikapzan hi ci a gen. Hat bel hat zaw mah, ahi hanga amau i target goal lian ahi uranium suksiat ding pen tu dong zo lo. Tua ahih cianga tua gal pen Israel te lungkim lo in ah, ahi zong Trump pen ciahkhia nuam. Bang hang hiam cih leh leitung bup ah tua hanga meitui mankhang, US te galdona pen man lo hi, international law, leitung bup thukhun palsat hi ci a, leitung gam bup in gen ci ni, a thu in zong a palsat hi mah uh ahih teh. Tu laitak bang pen meitui pen red zone ci ahi ve. Lampi a meite bang le a san maw, a lauhuai dinmun a om hi in ah, meitui man zong khang, tua kilemna hong bawl theih kei uh a, zani khawng a kap kik tua dan a hong sep uh le pen, nidang ciang Iran ten US te peuhmah tawh kam kihona nawngkai hi, kilem dektak hi ci leng hong kap hi ci a, kilemna lam hong bawl ding zong hong haksa semsem mai thei. Tua in leitung bup van man khanna piang, leitung bup haksatna piang, US gam mahmah zong meitui pen US gam a omten thei ni in ah, a zah thum pan a tungsiah khang hi ci-a kigen maw. Gentehna nidang a dollar 2 khawng a mante tun pen dollar 6 kim man to ding. Tua zah dong a khangin Donald Trump in US gam ka hoihsak kik ding hi, sumbawlna ka hat kiksak ding hi a cih hanga a cih banga na khempeuh piang zelzel lo. Venezuela bel ni khat man lian zo, Maduro man ziau. Trump in a gen dan hi leh nai 2 sung khawng bek zekai. Iran pen tua dan hih ding kingah lo. Zo zo lo hi ta. Iran gam sungah la US te lut ngam lo tu dong ciang. Kong lut kei nung in a na uranium uh hong pusuah khia un ci leh la, Iran ten tua uranium pen gam khat i thuneihna hi ci-a gen. Tua leh Iran ten pusuah nuam lo hi leh la, US galkapte a lut ko. Lut leh la kinuaizan ding uh. Iran gam sungah galkap a sin nuam, galkap a lut beh nuam khempeuh Iran ten kaikhawm in ah, media ten a genna teng 300 kim lut hi ci-a zong a gen pawlkhat om hi. Aana a sap maw, tua ahih kei leh amau le amau a ut tawm a lut maw bel kithei lo, aana a sap zong om inteh. Amau le amau a US muhdahna mahmah tawh a lut zong pawlkhat om inteh. Tua hi in Iran ten tu laitak drone le missile bawl pen hanciam cih tak hanciam. US te pen hong lut mai thei ding hi hi mawk ahih cianga tu dong la lut ngam lo, lut lohsa uranium hong pusuah un cianga la pusuah lo in tu laitak pen US te le Iran te kilem baih thei ding hi ci-a kilamet hangin ah a sungah a guh pawlkhat in khak lai hi. Reports that the US has launched strikes on Iran, coming at such a delicate time for the peace process. Let's Tua ciang zan ni a Donald Trump in lai a suahna ah tua Iran te tawh kilemna ka ngah lian uh leh Qatar te le Saudi Arabia te in Abraham Accords ah letmat nong thuk kul ding hi ci-in gen hi. Abraham Accords i cih pen Donald Trump in ah Israel te le UAE te i kilemna ngah bawlsak ci ni maw. Gam khat le nih in zong a join kik om ci-in kigen in ah, amau i kumpi tam masa hun a Israel le a gam vengte kilem theihna ngah bawl hi. King David Accord cih khawng ahi zong, Oslo Accord cih khawng ahi zong mate om bel om in, Trump i vaihawmna lian tawh kibawl pen Abraham Accords hi in ah Israel te le UAE te kilemsak khin ta thu a. In tua Iran vai hong man lian le Qatar le Saudi te zong in letmat hong thuh un ci-a gen hi in, tua nong thuh kei uh le no pen ngaihsutna hoih lo a nei hi uh teh ci pah hi. Challenging the English language in a lengthy Truth Social post, the president said he was mandatorily requesting that they immediately sign the Abraham Accords, agreements for closer ties with Israel. If they don't, he said, it shows bad intention. In Saudi te in bel thu in um lo hi. Saudi te le Israel pen kilem het lo in ah, hih Israel i gamveng nai ah Middle East kim ah Israel te i a gal ci mai ni, Israel te thahatna a nawngkaisak thei ding gam thum om in ah, a masa Iran, tua pen 2025, 26 ah Israel ten a vik hi. Tua ciangin ah a nihna pen Turkey hi in ah, Turkey pen Iran khit ciang a vik ding hi. Ci khol zazen ni in ah ang vik limlim lel in cin. A thumna Saudi. Tua hi in kilemna bel Trump in thatang hat thu tawh na letmat na thuh lo uh phamawh hi cih tawh a thuhsak zawh le la Israel le Saudi hong kilem in cin. A thuhsak zawh kei le la Turkey a vik khit ciangin ah Israel le Saudi hong kivik ding hi. In tua leitung a sawt lo hong piang ding thu giat genkholhna Zosun ni a i genna sungah zong tua Israel ten Turkey a vik ding zong pha hi. In Turkey pen Israel Empire a kilam kik nang ah Israel te i gam khat ahihna uh tawh mate nuamtak a nuntak theih nang a khaktan penpente lak ah khat hi in ah, Turkey a that laiteng Israel te lungmuang ngei lo ding, hong vik kha mai ding uh hi. In tua genkholhna thu giat pen zong a theihhuai mahmah thu in a ukte in ah Zosun ni ah na na pai un la, na na ngai le uh cin tuni a i post sungah na na om pah ding hi. Tua ciangin ah May kha 22 ni ni in ah Qatar te gas te maw, meituite Hormuz tui lampi tawnin paikhia thei. Tua pen kal nih sung a masa pen hi cin kigen hi. Tua Hormuz tui lampi zong US ten tu laitak amau i hanciamna tawh a tawn nuam khempeuh tawn thei ding ci-a Project Freedom, April kha kipat lam, April kha lang kim cianga hong pat, Project Freedom a kici maw, May kha kipat a hong panto hi in ah, US galkapte, US tembawte in Hormuz tui lampi a sumbawl tembawte tonpih dingin, Iran te missile te kapkhiatsak dingin, tua Iran te khaktan khempeuh suakta taka paikhiatpih ding ci-a sep hi in. Ahi zong tua tawh tu dong tembaw nuam taka pai thei kuamah om kei. Donald Trump Sen gam hong zin khit takteh tembaw pen 60 kim khawng paikhia thei ci-in a gen om in ah, Sente in Iran te tungah na na paikhiatsak un ci-a na gen hiam zong kigen thei lo hi. Tua hi in tu laitak leitung a dinga a so vivit lai ci ni maw, Russia Ukraine pen tawmvei khauh pai lai thei ding hi. In tua hong khauh kik seisaina bel Putin zong Xi Jinping kiangah a va pai hi in ah, tua Xi Jinping in mansak mengmeng in la, nuaizan vet in na ci hiam zong la kigen thei lo. Amau kihona zong in zaza thei siang kei hang in ah, hong khauh lai ding. Middle East lama buaina bel, US te i by force a mate, na uranium hong puakhia tang un la, tua dan tua dan cih Iran ten a man zawh kei le bel kam kihona limlim pen piang lo thei maitak hi. Piang le hoih zaw hi ci-in ah tuni thu pawlkhat a gen hi hang. In lungdam ei guai. Tua hih Thanet channel nuamtak a kizat theih masiah bel a zo sun ni-ah hong na pai un la, a sawt lo in ah hong kizat theih kik ciangin ah hih mun panin ah i update zawh nangin a hanciam ding hi hang ci-in ah tuni tak tua ciang ci ning guai. Lungdam ei le no i muhdan ngaihsutdan comment ah hong gen nuamten hong gen un la, tua ciang ci ni leh.